Күөх унаар саас этэ, сөп-сөрүүн сарсыарда, дьиктитик даҕаны өкүлүүн ыллыыра. Ол ырыа кырдьыкка, ырааска, сырдыкка, үрдүккэ угуйар курдуга. Күн сирин кэрэчээн дорҕооно барыта ырыаҕа түмүллэн иһиллэр курдуга. Кэрэҕэ баҕарыы утаҕын ханнаран, өлбөт мэҥэ уута ол ырыа буолбута. Оннооҕор аар-силик айылҕа барахсан ырыаны сэҥээрэн, чуумпуран ылбыта. Ырыаһыт бэйэтэ олохтон барбыта, билигин дьиэрэйэр арай ол ырыата. Үйэ-саас сүппэттэр үчүгэй ырыалар, үрдүккэ угуйар үтүөкээн ыралар.